want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we could be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. A gdje je to gore? Nije, moraš ići ovamo ravno. Nikša, brzo ćeš se ugasiti. Klupa, ne smiš to govorit. Snima, ne smiš to govorit, snima. Tina, jel ti znaš jedan uradak šta je ovdje snima? Oni za Milan. Ti kad smiješ za Milana nije gore. Nikša, pokaži tijelo. Pokaži tijelo. Jel, samo nađite ovaj oznaku na stazi. Šta si rekao? Nisam ja bi nek sam puta dal dole. Kako bi reagirali da? Vede zmiju. To je da ti skineš gaće. I to, a to je zmijica. To je crvić. Crvić. Poskokić. Al kad te ugrize, brat. Nikša, kako se osjećaš? Lijepo Ivane, kako se ti osjećaš? Nije loše. Posrano. A nije to bez drona. Reci šta vidiš u daljini. Tvoj oblik u oblacima. Ga vidiš svagdje ili u oblaci? Svagdje. Evo ti, vrh. Nemoj ga biti veći, vrh. Špic. Evo nas! It brings a tear to my eyes, a tear to my eyes. Pozdravite publiku. I sad ćemo ovaj... Hvala. Ček. Jel sjena govno? Pa ne da li govno, ali... Daj, ja vidim Nikša gaći.
Treba mandarina. A nisi na nešto. Pusti kurac. Pa ne vidi se. Jer imaš kad svim svojim potrepšteljama maramice. Pa nemaš ništa? Ne, čisto, samo vidiš šta je da. Kako ne gledaš, di si da? Daj da vidim. Ajme majko. Ajme. Usro se doma. Ok, now what? Gledaj, napodio da. Vidi. Pa baš lipo i ovo. Ništa, ali hladno. Čekaj, možda sličite se da. Kao su slatki ovako. Jeste ti dobri? Pa slatki. Jesu, ali čudni su. Odjebi. Sve ću vas ove zvukove Editirati. Biće pip. Ako uspijem shvatiti kako se to radi. Nikša ispriča kako ti je bilo penjac. Šta se smiješ? Jel? Bilo je predivno. Jesi se umorija? Nisam. A? Osvježila me. Jel? Bi li ponovio ovo ikad? Hoćemo odmah. Ne mogu, ja sam mora. Ne znam kakav si ti. Bravo, bravo. Ti kako je te bilo penjac? Možemo Čekapi. Ova je retardira. A lijepo kad Ej, ovdje smo došli na trostruki užitak. Sad ćemo ga poslije snimiti kada će ovdje izvati. Sad kad nas pobije ovdje. Evo. Ti vanka? Hoćemo, lipo nam je vanka. Pa grize čović. A nije, mi smo još valjda vrući pa onda zato. Znam, baš zato što ste vrući. Evo ga što. Super, lipo izgleda. Još je lipši kad ste probu. Krasno. Jesi gori puša? Pa je. Je, dobro je gore, isto lipo puša gore, isto grize. Grize. Kad pade sunce to je. Što bit će zanimljivo kako ti jedeš. Je li dobar je rani? I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we could be true, we can be true. I want you to see what I see in us.